Khabangni tahu buksong jotono khulumka norongno tini ang bahike muilok jara kai omno phunungnai o video no joya karai paithak jora naidi norok jajakheba ani channel no subscribe khaidi like share comment khaidi jotono khulumka hambai puilano muilok jara kainani bangoinai miski nanai miski omhai jaitano mananai 6 ba 7 masni miski kran ha chasokjak rofo rofo nainai miski mananai Oboni yagolo hakor kebeng kuar 1.5 foot by 1.5 foot hakor khurui nanai hakor no 5 থেকে 6 ইঞ্চি kuthukhe khurui ha tamfrui ha no rofo rofo khlai mananai ha tamfrui ha no rofo rofo khe khlai nanai oboni yagolo miski ruoi taibo miski bai ha no boloi nanai miski bai ha bulmani yagolo muilok chara kainai muilok chara nursery rumani o chara ni glass no blade bai raoi khibima runai oboni yagolo chara ni ha kagiatui ostekhe chara no makainai hakorni hano kisa noroi chara no astekhe beraoi chara ni gureoi ha aste aste ke roinai chapai makainai oboni yagolo chara hao adjust ongnani bagoi tui kisa maroi runai obokhe 15 din ni yagolo muilok chara usuk torkha
অবখে ৪৫ দিননি ইয়াগল মুইলক সারা সার কাখা খাবাংনি তাহু বহুক সংন যতন খুলুমকা হামবাই